artinya nang wujud hakiki, nang sifat wujud teh hanya Allah. Adapun kita ini adalah nisbi aja. Kita ini kan asalnya kadada, adanya nih hanyar aja kita nih. Kadada, itu kada pacang kadada pulang nih. Maka dalam ilmu tauhid al-wujud bainal adamain adamun mahdun. Adanya sesuatu di antara dua nang kadada. Nang kadadanya itu bahasnya sama kadada. Besar kadada. Apa bang jadi ada? Mengisahkan Allah Ta'ala itu ada. Jadi kita ini mengisahkan Tuhan sebenarnya. Keberadaan kita nih. Dalilnya menjadi dalil. Yang ada itu hanya Allah. Bulan ada atau matahari. Anda ember pasang 10 buah. Maka setiap kita lihat di ember itu ada bulan yang dalam ember ini mengisahkan bahwa ada Rahmat tabi'in ulum al-awliya wa suwad wa sulihin wa khususan ila mu'allif hadar wa Syekh Abdul Saffat bin Abdul Rahman al-Balimbani wa usuli wa furi wa muntasibina ilahi wa ila masyayikhina muallimina walidina وجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وأهلنا وولبيتنا وقرابتنا وجيراننا وجماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة مع صديقنا وسور ورسولنا وينفعنا بأسرهم ونورهم وعلومنا فاتهم وسيدهم وكرامتهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al muallif rahimahullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in. Qala syekhuna al-arif billah Al-Afradil Mannan Maulana Syekh Abdul Samad Ibnu Abdul Rahman Al-Jawi Al-Palimbani Khalifatu Qutbil Aqwan Mahbubir Rahman Maulana Syekh Muhammad Ibnu Abdul Karim As-Saman Al-Madani Al-Quraisyi radhiyallahu anhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Fahadihi awwalu ma alqa alayya ustadi al-azam wa muladil afkham qutbiz zaman wa ghausil lahfan. Ghaus itu artinya orang yang apabila diperlukan, dipanggil dan bertawassul kepadanya, insya Allah akan ditolongi beliau. Itu ghaus artinya telah. Kada bisa diartikan sambil kelola karena sudah ada aja artinya. Jadi arti seorang lagi paham seorang aja toh. Mau kita marti kada tapi anu juna mata tapi melihat. Al-arif billah bila nizain, waliyullah bila difa'in, maulana wa syekhuna sayyidi Syekh Muhammad Ibnu Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Amaddanallah bimadadihi amin. Allahumma amin. Wahia khamsu kalimatin wa biha bifadlillahi ta'ala hasala lanal jazbu al-ilahiyu. 5 kalimat dan dengan dia, dengan karunia Allah subhanahu wa ta'ala, maka hasillah bagi kita jazab ilahi. Apa itu jazab ilahi? Yaitu bahwa Allah subhanahu wa ta'ala akan cintaan kepada Allah dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang sering oleh ulama, Allahumma inna nas'aluka hubbaka. Di antara doanya, ya Allah kami memohon kecintaanmu. Jadi bukan kita hanya melaksanakan apa yang disuruh dan digawi oleh Allah atau oleh Rasulullah. Nah dengan itu ada efek yang ditimbulkannya, atau bahasa ini ribon lah. Tapi bukan ribon yang kita harapkan.
Karena itu bukan urusan kita. Urusan kita hamba adalah begawi, ba'amal atau baibadah. Itu urusan kita yang di situ. Lalu memaksimalkan ibadah yang kita lakukan sesuai dengan ketentuan yang telah ditentukan, diatur dalam mengerjakan ibadah, yaitu fikih. Jadi kayak apa menurut petunjuk ilmu fikih, maka kita laksanakan sesuai dengan ketentuan itu. Itu kita. Adapun efek yang ditimbulkannya itu urusan Allah. Jadi kada usah kita gaduhi itu. Jadi kita kadang menggaduhi efek yang ditimbulkan dari ibadah itu. Apakah itu maunah, apa namanya, apakah itu namanya karamah atau apa, jangan kita berharap dari itu. Termasuk ada berharap pahala kita. Karena kalau pahala itu standarnya luar biasa diolahkan di dalam syariat. Jadi jakanya ibarat kalau sesuai dengan standar, mungkin apa yang kita digawikannya bisa kada bernilai di sisi Allah. Karena banyak kekurangan di sana sininya. Nah, oleh karena itu di sini pun sidin melajari lawan kita adab wabiha bifadlillah. Jadi semata-mata hanya karunia Allah, bukan dengan sebab kita paham dengan ilmu yang akan datang ini ada. Tapi semua itu kalau umpamanya kita diberikan oleh Allah itu semata-mata karunia Allah lawan kita. Jadi suhud hati kita hanya minnatullah. Tapi minnah ini akan didapat bila kita melalui pintunya. Maka hidayah itu ada awalnya dan ada akhirnya. Ada ibtida, ada intiha. Apa ibtida taufik atau hidayah Allah itu adalah syariat dan tariqat. Itu lurungnya mau kada mau. Jadi syariat mengetahui dengan mempelajari dulu lu tahu segala apa bentuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu syariat ngarannya. Secara singkat. Lalu tarikat menjalankan, menggawi. Apa yang disuruh syariat itu kita gawi. Jadi umpamanya sholat, ya gawi aja sholat itu. Petunjuk syariatnya seperti apa? Nah, itu namanya bidayatul hidayah. Mau kada mau. Lalu ada nihayahnya, nihayatul bidayahnya. Nihayatul hidayahnya apa? Suhudul minnah, yang disebut dengan istilah hakikat. An-nazru bibawatinil umur annaha minnatullah. Di dalam kitab Kifayatul Atqiya secara singkat sidin mendefinisikan hakikat itu adalah an-nazru bibawatinil umur annaha minnatullah. Melihat dengan analisa, situ an-nazar. An-nazar itu kan setelah melihat menganalisa. Kadang-kadang melihat, kadang aja kalau bahari lagi di pondok tuh lihat pikir gawi jan. Jadi bila itu melihat buah masak dipikirkan kayak cara mengambilnya, jadi makannya. Nah itu lihat pikir gawi ngarannya. Tuh bahari di pondok kayak itu. Maka kadundong tuh kada suat ganal karena setiap melihat dipikirkan. Kayak cara mengambil pon. Karena kawa. Nah. Buah nior ngali kalau ketahuan paksa ditanam pakai tapi di bawah supaya gugurnya kada mendabuk. Nah, itu kan pikirakan benar. Kayak kanan di belakang ruang makan. Mau makan bahari itu, makan buruk. Tiap hari ada yang memicik, padahal membungkus lain juga. Nah, memicik nih harap lagi mengontrol tarusnya. Supaya tiap hari membungkus. Nah, lalu jasin dengan 5 kalimat ini akan dapat rasa jazab. Jadi itu rasa, bukan perkiraan batin kita. Nah, di dalam manaqib Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Banani disebutkan bahwa jajab ini adalah jadi siapa yang mengambil tarikat aku maka akan didapatnya di dunia. Saya akan dapatnya di dunia. Rasa majzub. Jadi kalimatnya adalah isim maf'ul. Isim maf'ul kalau itulah. Kalau tapi ingat lagi juga isim maf'ul kasih fa'il majzub dari kata jazaba majzubun. Diberikan rasa majzub. Kalau diberi
berarti bukan perolehan dari hasil kita. Diberi bang, diberi bukan meminta, beda. Jadi kalau kita meminta dengan amal yang supaya rasa jajab, itu akan timbul karena keinginan hawa nafsu kita. Nah dikira kita dapat padahal belum. Kenapa? Karena kita memang meminta. Itu bedanya. Diminta lawan diberi. Parasa kita iya sudah nang kita pinta padahal belum. Jangan kisah orang musabakah tuh. Musabakah bahari di Halabiu. WC bahari di Halabiu itu kan WC caplong. Jadi kalau musim kemarau banyu sungai itu surut. Musabakah batal wudu. Baudu masih rata-rata kan di pinggir sungai. Nah, tuntung baudu panggil orang pas membaca makra. Jadi begitu sudah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kalimahnya bahari juga kayak lagunya. Begitu bismillah tarik napas dulu kan ambil ancang-ancang. 3 kali menarik napas belum jual lagi. Nang keempat mihut. Sekalinya terakhir keluar, iya jua ejan. Bingung, kalau Dewan Hakim, apa jadi Dewan Hakim? Dewan Hakim menunggu-nunggu nang. Sambungannya nih bayati kah, nahwan kah, apa kah, ras kah? Sekalinya iya jua ejan, rupanya yakinkan apakah nang disesengot nih ada tahi atau kadada. Nah itu parasa tadi, hanya dasar bujur. Nah itu minta. Makanya terkadang di antara ulama-ulama sufi, nang orang-orang yang sedang istilahkan sufi, ada yang kadang mau berdoa. Kenapa? Karena pemberian itu justru lebih baik daripada permintaan. Orang-orang yang sudah tingkatannya ke sana, kalau masih meminta, itu mafhumnya sama madahkan Allah tuh kada tahu. Allah kan memproduk kita ini kan Allah tahu persis sidin sudah, karena sudah ada di dalam ilmu sidin ta'aluk maklum itu sebelum kita ini sudah ada semuanya. Seluruh apapun itu ada di dalam ta'aluk ilmu Allah, di dalam ta'aluk maklum ilmu Allah. Yang disebut orang kalau dalam ada istilah-istilah ta'yun awal katanya. Kalau orang belajar martabat toh, walaupun ilmu Tuhan kada pakai martabat-martabatan pang. Jadi kenapa ada istilah martabat-martabat itu untuk mendekatkan pemahaman kita. Allah kadang kayak itu. Laisa kamitslihi syai'un bahwa sami'ul basir. Ndak kok diumpama-umpamakan. Cuma mun kada diumpama-umpamakan, kada kau pulang paham. Artinya alih benar kita memahami. Nah Tuhan pun untuk memahami baulah sidin misal atau disebut juga dengan istilah mazhar, supaya utak kita kawa. Padahal majhar itu gin sidin juga nanti kong olah. Jadi semuaan sidin. Makanya dalam orang syahidallahu annahu la ilaha illa hu. Jadi yang syahidah itu sidin juga. Ada kita bang. Asal muasalnya toh. Nah itu jazab ilahi. Jadi saya ambil tarik kepadaku, didapatnya di dunia. Mun kada didapatnya di dunia, didapatnya ketika hendak sakratal mautnya. Apa itu jazab? Diambil oleh Allah akalnya jasidin yang basyariah dan diganti dengan akalnya yang bersifat rabbani. Itu kalau dalam manakib. Ini yang dimaksud dengan jazab ilahi tadi. Jadi Allah yang menggantikan. Apa itu pulang sifat Rabbani? Dalam manakib itu yaitu diambil oleh Allah akan rasa punya wujud. Jadi kita nih kada ada lagi kisah kita. Jadi akunya tuh bahasanya kalau dalam tauhid sifat anak diri kita itu dihilangkan. Bukan berarti menghilangkan wujud tuh kitanya nang kadada, ada kita tetap ada, tapi kadada merasa kisah. Akunya itu nah dikurangi. Jangan ada aku semalam jam. Jangan ada aku. Tetap aja pang aku tuh, cuma aku tuh harus dipahami.
aku itu kalau dalam fikih. Jadi kayak kita sembahyang usolli fardal maghrib sengaja aku. Lalu ada di kampung-kampung mau kita mendapat masih aku, jadi itu belum lagi. Makanya apa mau kada aku? Sopo iki? Gitu. Sopo iki? Ya tetap aku itu tetap. Tauhid itu nama atau satu istilah, atau kalau dalam istilah itu ibarat jan. Ibarat itu ungkapan kata. Apa pangarannya mun kada aku? Ente. Allah sambat coba. Nak bincul dah coba ya sambat Allah. Kadang awak kalau kadang awak. Jadi tetap tapi nah, mesrakan itu di dalam ilmu dan perasaan kita bahwa aku itu adalah nama bagi zat yang baru. Nah itu definisinya. Jadi aku nang ini tadi punya kada ditolongi kada awak. Jadi si aku ini mengisahkan tentang minnatullah fa'amma binikmati itu insirah yang kada merasa aku munnya aku yuh kada jadi tapi amun aku tadi minnatullah juga biar situnya nah bagai gaduh nya sakit saya pun sidin juga takkan hasil tuh bisa hasil dulu membaiki akan kena. Nah itu terkadang kita lihat kalau berdasarkan kemampuan basyariahnya ini tadi rasa basyariahnya itu dicabut oleh Allah diganti dengan yang bersifat rebani. Bayangkan arwah guru itu kan sini cuci darah istirahat lapah itu setelah itu pengajian ini punya sifat basyariah kadang apa kada mampu tapi karena sudah diganti akunya itu hilang rasa wujud basyariahnya itu kada ada hanya minnatullah kada ada kada uyuh juga bang ya uyuhnya itu uyuh basyariahnya tapi begitu sudah minnatullah kada nah diambil Allah tadi arti nang anu apa jazab tadilah akan sifat dan fi'il diganti dengan rasa adam mahdhah. Jadi bahasanya sifat fi'il itu dibuat wujudnya tuh kada ada apalagi sifatnya. Kayak itu loh. Bendanya aja kada ada. Masa ada sifatnya? Ini biru sifat karena ada wujudnya ini, karena ada zatnya ini. Tapi kalau kada ada, ya birunya ya jelas kada ada. Ini kada tahu warnanya apa nah buka gen balum. Nah sekarang kada mau hirang. Kenapa? Karena wujudnya kada ada. Otomatis kalau wujudnya kada ada sifat pun juga kada ada karena sifat layu fariqu zat kada mungkin memisahi lawan zat. Pokok terpisah. Cuma di mana itu diperjelas lagi. Rasa wujud dan sifat dan fi'il diganti dengan rasa adam mahdah. Artinya digantikan oleh Allah inya merasa kada ada lagi wujudnya. Jadi harta kada merasa memiliki harta. Hanya bila merasa ampun seorang merasa uyuh berusaha, seorang juga nang berusaha, seorang juga ya nang pemalar tuh. Seke ke bahasa Inggrisnya tuh. Anak begawe-gawe asal bener jan kada agen sudah ini merasa ampun seorang kekuatan itu tapi kalau ini Allah ini ampun Allah juga biar kayaknya sama-sama karunia situ bentuk kenapa jadi kita nang abut bahasanya wah jangan digaduhi bila kita menggaduhi abut bener kita repot gaduhi kada tapi repot jadi stres kada mau. Orang stres itu menggaduhi terlalu banyak menggaduhi stres. Qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam jazbatun min jazabatil haqq la yuwaziha amalus saqalain. Yang dibahas lagi anunya apa yang barisnya nyata bujur sudah
Nyaman gue bayar sini ya Allah. Kada tepi ngalih gitu nah. Ada nasahnya nomor 1, wa fi nuskhatin la tuwazi amalat tsaqalain. Ada riwayat lain toh. Hadis Nabi jazbatun bermula tarik ujar siden, tarikan dari pang tarik bakarasan Allah nu menarik daripada segala tarikan Allah Ta'ala tidak menyamai akan dia tarikan Allah Ta'ala tadi amalus sakalain, amal badatan. Ini nang 5 buting ini rasa jazab ini amun dihurupakan tuh lawan amalan sabadataan ini, amal dunia kamalat kadang ambil saking ini nikmatnya bila dapat, saking nikmatnya bila didapat tuh. Hadis Nabi salasun fil fana, 3 andakannya di fana, wa isnani fil baqo, 2 andakannya di makam baqo. Jadi ada fana, ada baqa. Lalu ada istilah fana fillah atau baqa billah. Nah bila ulang lurungnya lewat Rasulullah, fana bin Nabi lawan baqa bin Nabi. Tarik lagi ke bawah, fana fiseh dan baqa fiseh. Taruh saya gitu. Samaan. Kenapa? Kena dulu dibahas berdahulu dalam kitabnya ini kita baca lagi. Ada ya kena bacaan itu. Apa pana apa baka. Wahada. Lalu Jarsidin bilang wahada muradu ahli sufiyah. Inilah yang dimaksud oleh orang-orang nang ahli tasawuf disebut. Orang nang sudah di makam nang 2 buting ini disebut orang ahli tasawuf. Ilmunya nang makam panabakan ini kada ilmu tasawuf pang. Itu masih berkisar di ilmu ketuhanan atau ruang lingkupnya di tauhid, tapi membicarakan masalah makamnya itu disebut dengan tasawuf. Ada juga orang mengerti ilmu ma'rifat, sebenarnya ilmu ma'rifat kada ada ilmunya. Ma'rifat bukan cabang ilmu. Jadi banyak istilah-istilah penggunaan nang salah istilahnya. Istilahnya aja kadang-kadang kesalah. Ilmu apa jadi ilmu ma'rifat? Ada bang ilmu ma'rifat. Ilmu itu tauhid, tasawuf, fikih. Ada ilmu ma'rifat. Ada. Cuma supaya keren bener aja. Atau menarik daya tarik ke apa, promosi kah? Nah, promosi. Maka tersalah istilah ini bisa berbahaya. Jadi istilah itu munkawa diluruskan. Jadi nang guru-guru nih nang mengajar, luruskan dia istilah itu supaya tepat penggunaannya. Jangan salah memakai. Karena kalau sudah salah, ini namanya pembohongan publik. Kena undang-undang itu. Karena salah dalam memakai sudah memakai istilahnya. Istilahnya jangan ada paham, padahal ilmu itu yang penting istilahnya dulu. Definisinya. Nah, definisi. Definisi secara keilmuan. Jadi jangan salah mendefinisikan. Karena kalau dalam mantik kan ada mane. Istilah itu ada mane. Ada mane itu nang lain karena termasuk di dalam kategori definisi itu. Itulah satu istilah itu tadi. Banyak yang salah penggunaan. Dan salah penggunaan ini akan membahayakan. Contoh, kisah. Ini kisah aja sebenarnya ada kisah, ada rame. Supaya ada mengantuk tuh. 15 menit pilihan kita. Ini musim libur nih bang. Jar gue corona. Besok anak-anak bawa wadah susu. Ini memperjelas saja wadah susu dah belikan anak ini terjemahkan seorang. Nah ini pembela. Nah sama di dalam istilah-istilah ketauhidan ini, nah istilah-istilah ketuhanan, bila salah menggunakan bisa memahami.
sudah pahaman kojal. Padahal lain. Jadi harus jelas. Akhirnya esok, nah anak ini berpikir, wadah susu, ajarnya kotang mama sudah. Bawanya ke sekolahan kotang mama, wadah susu. Kalau itu saya mandakan lain wadah susu. Bawanya kotang mamanya. Esok nang mama anak sekolah ribut datang nang anak balik sekolah membawa kutang. Najar nang mama nyawa sekalinya membawa kutang unda-unda maka repot. Kenapa nak sampai membawa kutang ke sekolahan? Ulun jangan disuruh guru membawa wadah susu. Jadi ulun bawa kutang padahal wadah susu tuh kaleng susu maksudnya. Cuma salah istilah karena kan tadi memahami seorang betapun kada. Nah inilah kadang-kadang di tauhid orang belajaran termasuk belajaran amal ma'rifat dan banyak istilah-istilah yang disitu akan membahayakan. Oleh karena itu amal ma'rifat dan lain-lain kalau di Martapura dilarang mengajarkan, ada 7 kitab yang dilarang mengajarkan kecuali yang paham nahu dan saraf. Karena di situ banyak ungkapan-ungkapan adab, karena itu Arab Melayu aja, jadi bisa aja baca bacaan. Padahal ada nafas sambunyi itu ungkapannya. Wujud pengarangnya. Nah ini di kampung rami wahdatul wujud ini. Lagi itu guru-guru perlu tunggal dikitan memahami apa yang dimaksud wahdatul wujud yang sebenarnya. Wahdatul wujud bukan sesat. Ini memang salah satu ajaran atau salah satu istilah atau ibarat yang dipakaikan oleh ulama-ulama mutakallimin. Jadi masih pembahasan tauhid wahdatul wujud ini. Bukan tasawuf. Tasawuf itu bicara tentang akhlak. Dengan memahami wahdatul wujud, dengan memahami pangarannya masalah fana, masalah baka, timbullah sifat-sifat qanaah, sifat-sifat zuhud, sifat istiqomah, sifat sabar. Itu yang di tasawuf bahas. Dengan memahami ini ma'amalakan, dapatlah tadi pamurah, pemaaf, kada abut, kada galau. Bahasa keren ini kan kada galau. Ini galau nang PNS belum wajar lemon pensiun. Dulu pak ada PNS kada abut Kayak apa pak? Kada abut aja kok. Timbul bahwa ini abut. Akan kayak itu. Artinya kita nih kada terpikir sampai nak ini suwi ini kada terpikir. Ya Allah, adalah dalam rencana kita kada ada. Jadi syukur benar sudah kita kepada Allah. Banding pengalaman dulu betelanjang, berbaju kada. Wah ini berbaju apa macam ya syukur kita kepada Allah. Kada abut, kenapa imbas sudah nyaman abut? Mestinya lebih kada abut lagi. Orang terkadang lagi susah macam-macam, itu ini taat untuk ibadah luar biasa. Tapi begitu nyaman, logikanya makin nyaman, makin taat mestinya. Apalagi dicari. Semuaan ada sudah. Dulu mungkin kada ada karena bercari bihimat. Sekarang sudah lengkap fasilitas, rumah basi. Dulu kipas anginnya daun nipah itu dilipat-lipat jadi kipas. Jadi apabila acara nak ini bagi sebuting seorang sudah asik-asik kipas. Nah, amun ada yang bisa lagi melipat kipas. Wah ini syukurnya kita itu kan masih abut kita, repotnya luar biasa. Jadi jar kuitan nyawa repot under pembahari kada nyawa hanya anak 3 udah 9 di sini 12 anak kada abut olah taros. Begaduh. Abut itu kan anak sidin biasa aja sidin. Bila bulan puasa perai begawi orang spesial tarawih tadarus nyakawat tuh nang 8 jam tarawih supaya lakas bulik. Sudah lambat jan cari nang cepat padahal tuh makninahnya kada ada apa-apa segala.
Nah, hendak cepat karena pembukaan pulang. Hendak nang ronde. Hendak apa juga ya orang dicari. Datil wujud jasin dengan sama apa sih artikan itu dengan asa Tuhan pada wujudnya. Artinya nang wujud hakiki nang sifat wujud hanya Allah. Adapun kita ini adalah nisbi aja. Kita ini kan asalnya kadada, adanya nih hanyar aja kita nih. Kadada, itu kada pacang kadada pulang nih. Maka dalam ilmu tauhid al-wujud bainal adamain adamun mahdun. Adanya sesuatu di antara dua nang kadada. Nang kadadanya itu bahasnya sama kadada. Besar kadada. Apa bang jadi ada? Mengisahkan Allah Ta'ala itu ada. Jadi kita ini mengisahkan Tuhan sebenarnya. Keberadaan kita nih. Dalilnya menjadi dalil. Yang ada itu hanya Allah. Bulan ada atau matahari. Anak ember pasang 10 buah. Maka setiap kita lihat di ember itu ada bulan yang dalam ember ini mengisahkan bahwa ada bulan di langit. Mengisahkan aja. Banyakkah bulan di langit? 20 kita pasang ember, ada 20 bulan. Banyakkah nang di langit sana bulannya? Banyak ada. Bila padahkan banyak ada pintar tuh berarti. Sebutin aja kalau cuma dalam ember ada 20. Nah makhluk tuh sebutin tuh nanti kisahkan sebenarnya. Ngisahkan kudrat orang, ngisahkan ilmu Allah, ngisahkan kekayaan Allah. Nang sugih ini jatuhan Tuhannya nisbah unda nang sugih benar sudah dipadahkan makhluk. Kayak apa mun unda nang ini? Nyata paling sugih sudah. Ya Allah, hanya sedikit diberi ilmu sudah alim banget. Pamanya nih, kayak apa Allah nang isi asli sifatnya. Nah, maka ilmu di kita mengisahkan sifat ilmu Allah. Amun kita nih sudah paham bahwa ilmu itu sifat Allah, kenapa kita kotak-kotak ilmu? Ada nang rendah, ada nang tinggi, ada nang sadang. Padahal sifat Tuhan itu kan ada bersadang-sadangan, tatap maha. Jadi mempelajari sifat Tuhan benar deh. Kenapa kan orang bicarakan pun Allah samaan, kada sedih hina, wah itu jangan dah benar ilmunya. Nah, tersalah memahami tauhid nih, kada paham di tauhid ngarannya. Ilmu itu adalah asal ilmu bujur. Nya kan kada bujur, mun kada bujur kada kode aku kada bujur. Yang pun Tuhan tuh bujur hak. Nah, dan lagi hak kok. Nah, itu ada tulujud itu Ya nang dalam manakib tuh saya saman tuh di antara amal sidin iya kah? Musahadatul wujud di manakib. Makam sidin ya dipana lawan bakan ini. Ngini nang sidin gawi mulai ke kanakan sampai sini nang kayak pada jadi balik. Mun kita nih nang apa? Kisah kita aja nang iyanya. Jadi nang jadi Allah Ta'ala udah. Nang aku Tuhan jadi kada beda pang lawan Firaun kok kurang lebih. Firaun aja beda tipis sedikit. Firaun tuh mengaku jelas-jelas. Kalau kita nih samar-samar sedikit. Akunya tuh bang ampih jadi panitia masjid kada heran-heran lagi lu masjid nyambet jangan ada aku mau kada terbangun pang masjid bah kenapa jangan ada Allah Ta'ala kada terbangun masjid itu apalagi masalah impak ya nang dalam orang tuh jangan nyambate ya kok bilanya impak ini kan dalam surah Al-Baqarah tuh jelas la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza. Fiilnya fiil mudari paham itu pian tuh. Berarti masa sekarang dan akan datang terus menerus. Bilanya bil manni wal adza habis amal. Berproses itu. Untuk dihormati lagi aku jan.
Oh, berarti semalam sinang terhormati aja menyumbang itu berarti. Hanya merasa masih ampun Allah Ta'ala juga. Ini rumah Allah Ta'ala, ini harta Allah Ta'ala, ini Allah Ta'ala. Ini pian. Ranai kalau sudah, habis sudah. Aneh. Kisah Tuhan dari Bang sudah mengisahkan aja. Kenapa jadi ampun kita? Karena merasa ampun kita, lalu kita tidak khawatir, takutan. Menku ini bursiah. Nah, timbul sudah bursiah. Duitku 5.000, aku bariakan bursiah, habis. Bursiahnya kita banyak. Masih itu, artinya kita masih di sini bandak lagi. Masih kisah kita lebih banyak. Pal awalu nang pertama dari 5 macam nang hamsu kalimatin tadi wabiha wabifadlillahi ta'ala hasalan al jazbul ilahi tadi panaul af'al ngarannya wahwa panaul af'al. Panaul af'al istilah ungkapan dalam ilmu tauhid sudah bilanya fana fi'il. Nah itu sudah maksudnya apa? Wahwa ibaratun an fana'i af'alina wa af'ali jami'il khalqi fi fi'lillahi ta'ala bihaisu la taro, atau dalam riwayat lain bihaisu la naro fil kauni fi'lan illa fi'lallahi. Satu ibarat, satu istilah, satu ungkapan kata sama aja kayak saya, kamu, itu ungkapan. Menyambat orang lain selain diri kita, engkau, sampian, puang. An pana'i af'alina wa af'ali jami'il khalqi fi fi'lillah, daripada pana segala perbuatan kita dan segala perbuatan sekalian makhluk di dalam perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bihaisu nang sekira-kira, terjemahannya kayak itu ya bahari. La taro, apa ya bahasa begini bihaisu itu. Benar. Bahasa sekira-kira bahari sekira-kira bang lah. Pinanya terjemahnya sekira-kira juga nah. La taro, tiada engkau lihat fil kaun, di alam semesta ini, fi'lan akan satu perbuatan illa fi'lallah, melainkan hanya perbuatan Allah. Bahasanya samuan ini af'al ngarannya, karena ta'alluq qudrat tanjizi hadis. Ya bilanya becungul itu berarti ta'alluq qudrat tanjizi hadis. Kita nih berkumpul, ini qudrat tanjizi hadis. Terjadinya semuaan ini ta'alluq sifat ilmu, iradat dan kudrat. Jadi bahasanya di dalam ta'alluq maklum Allah nang kadim. Malam ini berkumpul udah aja bingkai kita berdataan nih udah. Sudah ada nih. Tapi dalam ilmu Allah. Nah sekarang bercungulnya kudrat nih. Dibariakan nih kita kudrat. Ilmu dibari tahu malam ini berkumpul. Timbul keinginan, iradat. Ada hendak hadir, diberi Tuhan pulang kemampuan kita kawam melangkah kaki ke sini, berkumpul di sini. Nah bila sudah terkumpul nih ngarannya ta'alluq kudrat tanjizi hadis ngarannya. Habiskah kudrat? Ada dalam Ahlussunnah wal Jamaah. Nah kalau di lain nang pahaman lain ampe sudah kudrat tuh gawe dalam Ahlussunnah wal Jamaah sih ngarannya ini ta'alluq qabdah ngarannya pulang. Kudrat ngarannya ta'alluq qabdah. Artinya nih habis berkumpul nih nah, belum tentu lagi kau berkumpul, belum tentu juga ada nang kau bulik, belum tentu sejauh mati di sini, belum tentu lagi masih ini qabdah ta'alluq qabdah adanya. Lalu akan timbul dengan kita memahami ini timbul rasa khauf, takutan lawan Allah. Kalau bina, nah kalau bina, cuma kalaunya ini lawan Allah, bukan lawan makhluk. Jadi kan kegiatan di dalam apa namanya bisa bililah nih jalan-jalan takutan kita kada umpat kalau pina kada sampat lagi karena ta'alluq qabdah. Lalu tadi behimat kita menggunakan usaha ikhtiar, walau sudah dalam usaha ikhtiar itu
kada memberi bekas bila ada pertolongan, lalu kita minta lawan Tuhan supaya ditolongi. Menjadi Tuhan menolongi mudah, segala sesuatu itu mudahnya, kada ada urusan nangaleh, karena itu jaiz saja bagi Allah Ta'ala. Apa nangaleh? Kada nangalehnya lawan Tuhan. Tuhan hendak sedikit aja sin obah sudah selesai. Sin datangkan corona aja tumbur sedunian. Nyar corona aja sebutik. Belum lagi karenanya. Nah, sedikit aja kalau dikit aja sin datangkan apa? Galau kan ada berdaan. Nak melihat kekuasaan Tuhan itu hanya sedikit. Tidak ada bandingnya apa-apa lawan kita. Namun sudah melihat ini samuan tadi bahwa nang wujud itu illallah, maka la ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin fil wujud illallah. Maka bila la ma'buda bihaqqin, lalu situ 48 sifat, 28 sifat, 14 kali 2 mustahil lawan wajib 22 28 ibtikarnya 22 menjadi 50 akaidul iman. Itu terhimpun dalam kalimat la ilaha illallah. Bila ma'bud bihaqqin, hanya Tuhan yang diibadati itu bujur, itu orangnya itu kudrat. Menjadi Tuhan kada kudrat, beka dosa jadi Tuhan. Nah, pasti berilmu mun Tuhan bebungulan. Jangan di Tuhan bebungulan, jadi bupati kan bebungulan ngalih dipilih. Apalagi kita memilih Allah tuh jadi Tuhan, mesti sudah ini logika. Nah, ilmu tauhid itu kan logika, ilmu akal. Wajib pada akal. Kalau akal kita kada kau menerima kalau jadi Allah. Lamah umpamanya. Kada mungkin, mustahil, kada masuk akal. Itu bahasa kada masuk akal itu akal kita kada kau menerima, kada kau membenarkan akal kita, akal yang sehat tuh, kada kau membenarkan. Itu arti mustahil. Kalau wajib tuh pasti akan menerima. Kecuali akal yang mereng, memang kada kau menerimanya mereng berdulu sudah. Sawaun kana min ampusina au min ghairina. Baik perbuatan itu timbul dari diri kita seorang atau dari yang lainnya. Tapi lo ausaran, baik itu baik apapun buruk semuanya, min fi'lillah, terbit asalnya dari Allah Subhanahu wa taala. Asal terbitnya. Jadi Allah itu memberikan kekuatannya, ma'adakan dan meniadakan. Ma'adakan kuat dan meniadakan kuat, ma'adakan gerak dan mendiamkan. Dari asalnya bergerak, berdiam. Itu aja. Nah, selanjutnya arah menggerakkan ini kemana? Nah, itu kita nama aku nih. Kayak bergerak, diam. Nyam 2 jam kada bergerak, berdiam. Bila kada bergerak, berdiam itu berarti. Hampir berdiam berarti. Bergerak, mengadakan gerak lawan diam ini. Ini itu mengadakan pintang mengadakannya. Kan ini ke sini. Nah, itu ulun mah kon mengarahkan. Maka nangkan asang sih. Itu saran kanannya tadi. Au khairan kalau pengen butuh Allah juga. Nah, itu dipilah sedikit pulang. Ahlussunnah wal jamaah kayak itu asalnya bujur. Kan gerakan dan mendiamkan. Pinang pintang maha kuninya adalah kita. Maka pulang amar ma'ruf itu ta'alluqnya adalah ta'alluq hitab, kalam, ta'alluq dilalah karena. Di situ pintangnya. Jadi kada kawa mandang kudratun iradat. Dipintang nahi lawan amar. Nang dipandang adalah disuruh ke kada. Di kalamnya situ. Ini kada kehendaknya juga kelojar. Siapa yang tahu kehendak Allah kada sembahyang? Hanya Tuhan yang tahu. La ya'lamu
illallah. Pertemuan hari ini siapa yang tahu? Nah, waktu kita kekanakan pernah lah berencana anak bertamu udah Haji Bingka. Nah, kayak itu aja sudah. Ini bapintang ada sembahyang. Sidin hendak sidin diwajar. Apabila sidin menghendaki menyuruh kita nih sembahyang, disuruh. Mana ada pun sidin menangate. Tidak ada. Nah di situ beda-beda tuh lah Ahlussunnah wal Jamaah tuh. Jadi bujur asal emak ada akan gerakan dan meniadakan gerakan itu Allah. Cuma pintang kamana menggerakkannya. Nah itu nang mau olah lading parang itu pandai bujur pandai timpasakan ada orang tuh lain urusan pandai, urusan yang menimpas. Kada kawa pandai dituntut hukum kan pandai ya tak ke penjara juga tolong olah pang pandai mau olah kan aja pandai aku kada menyuruh itu menimpas orang. Nah Allah kada menyuruh buat jahat tuh kada menyuruh. Tapi ketika sudah diajak, ketika sudah macam-macam orang tuh kada. Nah kita nang mengajak merasa kada kita. Kalau tuh berhasil bukan kita nang berhasil orang tuh supaya taat lawan kita kada. Oh Rasulullah Abu Jahal tuh kayak pak ada sin pernah sakit hati, kada pernah sidin sakit hati. Nah ini sidin memandang asal, adanya tetap diajak sidin, itu sidin melajari karena kada ada tahu Abu Jahal ini nah keputusan Allah itu jadi orang baik, jadi orang kada baik kah? Kada tahu lagi kita. Nah kewajiban kita hanya mengajak dengan berbagai macam cara sehingga Rasulullah ajak terus diapai kah? Kada pernah sidin itu sin oh itu mungkin ketentuan Allah sudah sehingga sabar aja sin nerima lempar kontoran onta dipitnah di macam-macam nih yang Abu menikah bujur Nabi pang pohon tuh nah datangkan sorangan suruh berjalan nanya Abu Jahal aku kada hendak kada lawan akar-akarnya permintaan tuh kalau pohon aja yang datang akar tertinggal kada kawa harus lawan akar-akarnya akal kita nih kalau kamu nerima nih tuh men pohon aja cabut tajak kawah aja ya Allah akarnya di bawah jalan pohon pada akan sihir pulang mun kita bisa mempeleng deh itu mau ngoban aja kada percaya aja kita melihat seorang kalau muyak kita majak nih kada melihat nih tadi nah Rasulullah kesana pandangannya ada apa sih Den biasa. Tapi kadang mengadakan sih, wah ini ketentuan Allah juga kada ada, tetap sidin ajak lagi, ajak terus sampai akhirnya meninggal. Nah hanya tuh, oh mungkin jadinya kada kau diajak-ajak tuh semalam dasar ketetapan Allah bahwa ini adalah men ahli syar. Bila Nabi Musa, ngarisin majak Fir'aun, mati akan Tuhan ya karena. Tapi ditegur Allah kalau akhirnya disuruh siah sama 40 hari. Teguran itu sebenarnya karena kayak itu tuh hanya Allah hamba Tuhan Tuhan misalnya kalau itu undani sayang benar kenapa Firaun tuh bujur kayak itu tapi pernah mengukir namaku di atas pintu lawangnya. Jadi lafzul jalalah Allah itu pernah diandak di sana Firaun tuh Allah dilukis kayak itu nah. Jadi dia nyebelukis gitu ya kok kurang lebih gitu. Itu dalam tafsir Fakhrul Razi, tafsir Ar-Razi. Jadi jadi Imam Fakhrul Razi yang kita orang muslim bukan hanya sekadar lafzul jalalah itu diukir di pintu lawang tapi di sini diandak juga. Zikir itu artinya berzikir di muntung, berzikir di hati, berzikir. Apabila di sini hanya di pintu lawang, tapi kada pernah diucapkan, berarti kau kurang lebih lawan yang dikisahkan tadi. Hah? Masalah Fir'aun tadi itu. Kan sekali mengukir nama Allah sayang mana sudah, kada langsung tahu Tuhan tahu benar Fir'aun itu sudah. Karena semua ada di dalam ilmu sidin. Tapi tetap sidin kada mau. Joki terus. Dibari terus rahmat Allah. Kan sidin nak menampaikan kisah sidin. Undani tulisin. Sayang. Orang yang paling sayang.
biar nang kada tapi taat kan da bari jua, apalagi nya menang taat, cuma nang taatnya diuji. Bah, ayo banyak kita melihat saking sayang. Jadi kalau kita mengaku bahwa undan aja penyayang dan orang, bah masih berpilih nak memberi itu Allah kada berpilih-pilih. Bujur qiyamuhu ta'ala binafsih sidin hendak membuktikan. Nah, ini sidin qiyamuhu binafsih. Kada bernilai nang taat kah, nang kada taat kah, nang katujuh mahwal sidin kah. Wah, bari sidin terus. Bahkan pinanya nang ketujuh menantang makin disugi sidin. Ya kalau kita nak berakhlak seperti akhlaknya Allah Ta'ala, kada berpertimbangan bari. Kita ini masih menimbang. Bila kalau anda nyumbang situ jet, panitia sakit banget. Urusan menyumbang tuh kada ada hubungan dengan panitia. Urusan nyumbang tuh kita, panitia tuh nak dimakannya, kada diuntalnya, kan tuh urusan ini lawan Allah Ta'ala kena, yang kita urus. Bila hendak ditagor, dinasihati. Jangan menyumbangnya di stop. Nah, ini luput. Wa yu'abbaru an hadza bi tauhidil af'al. Diistilahkanlah nang bahwa memandang semuanya ini adalah af'al Allah dengan tauhid af'al. Oleh karena itu di dalam kitab tauhid Syekh Utsman Batawi sifat 20 wujud sifat Allah bagi mukmin mu'taqid jasidin amalannya adalah zikir. Ya Allah enggak ada salah kayak itu tuh. Wujud amalannya zikir. Apa zikir? Ingat tiap memandang nang maujud, ingat lawan nang ma'adaakan. Karena semua nang maujud ini ngarannya af'al. Jadi apa aja nimpas orang. Ingat kita itu af'al kalau tuh. Bukan kita ridho dengan menimpasnya, bukan. Ridhonya itu awalnya menggarak akan itu nah. Mati orang itu. Nah mati itu bukan inya, nah mati Allah nama mati. Ini sebab aja nenek. Amunnya Allah tuh belum mematikan, kada mati. Tahannya ditungki. Mau jar tahan, kadanya nyepang tahan belum sampai. Mandangnya ke situ kita. Ingat lawan Allahnya. Ingat lawan Allahnya tuh setiap ngarannya zikir itu. Bahkan nah itu nang orang zikir nang kada huruf dan nang kada berlepas. Karena para ingat Allah. Langsung Allah. Apa aja nang dilihat. Kawala kita meluput dari zikir. Kada kau luput dari zikir, apa aja nang ada. Baik nang tawalud maupun nang mubasyarah. Tetap kudrat. Ya. Kalau di tauhid tuh. Namanya nih tauhidnya sampai manakah malam tuh? Lawas banget parai kita. Itu harus dipahami benar tuh, ada tawalud, ada mubasyarah. Supaya kawa fokus nang tauhidul af'al ini. Ini kada tauhidnya kada anu bener, kada anu pang ini kada kawa. Nah itu maujud, cuman maujud. Ingat nang mewajidnya hanya Allah, karena itu wujud hakiki tadi. Kada ada nang maujud melainkan Allah. Itu nang di dalam manakib sesaman bahwa sidin juga adalah syuhud wahdatul af'al. Amalan sidin. Ya nang ini apal semua kita lihat apal Allah semua ini disebut orang dia tauhid af'al, amalannya lalu zikir kepada Allah, baik nang belapas, dilatih nang belapas, la ilaha illallah kah, Allah kah, terserah aja, hu kah, asal paham. Nya kada paham kada belajar pulang hu apalagi mangkin ngalih. Amun kada paham timbul sakan orang dalam kalambu. Jan apaan pulang itu jan. Nah ini berzikir harus belajar. Belajar karena kalau kada belajar ada belajar.
di ilmu dulu, syariat dulu kalau tahu. Anak masuk kita ini ke taufik untuk berzikir, maka syariat lon tarikatnya harus dijalankan. Syariatnya apa? Ilmu. Di makam syariat ini makamnya ilmu. Tarikat itu mujahadah, berhimat berjuang. Karena kau manggawi bila kada berhimat, bila kada dikarase. Malam ini jauh kita mau ada dikarasi kita turunan. Karasi benar, kita masing-masing mengarasi diri kita nih. Terpaksa turun biar hasusupan sedikit dulu. Karena bapak lawas-lawasnya hilang ya karena sudah pembiasaan loh kan. Wa daliluhu qauluhu ta'ala. Nah, dalilnya sidin firman Allah Ta'ala, wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama. Rasulullah Allah mengingatkan dengan Rasulullah itu paham sudah, maksudnya kita diingatkan dengan ini. Bahkan apa aja Allah mengingatkan Rasulullah sama yang mengadakan Rasulullah ada sarah Tuhan ya sidin juga ampunnya. Nyata Rasulullah itu ingat benar kita nih maksudnya. Nah Rasulullah jadi ingatkan apalagi kayak kita. Nah itu kan maksudnya Rasulullah jadi diingatkan oleh Allah, apalagi kita. Apa gerang pangkat kita ini? Ada bisi pangkat bagiannya harus diingatkan. Lagi dalilnya wala haula wala quwata illa billah. Kada cukup jadi sidin wa qauluhu ta'ala wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ma masdariyah az-zarfiyah. An masdariyah ta'alluqnya. Jadi wallahu khalaqakum wa amalukum wa a'malakum. Kayak itu lah ininya dah. Jadi wa ma ta'malun ai nahunya nih ai wa a'malakum langsung pitawilil masdar. Jadi masdar itu kalimatnya Allah yang menjadikan kamu dan maolahkan gawian. Allah menjadikan mata dan gawian mata. Allah maolahkan telinga dan gawian telinga. Jangan dikira telinga ini mendengar seorang, mun kada diolahkan Tuhan gawiannya kada mendengar. Mbak orang ada yang bertelinga tapi kada mendengar. Ada orang nang memuntung tapi kada mau bender. Dan itu penyakit yang paling cepat menular. Bisu. Empat juga kita aja. Bingung buahnya penyakit menular. Benar tegang apa aja penyakit menular? Bisu itu penyakit menular. Coba kena bila ada orang bisu. Kada lawas bisu juga kita. Sama. Kada mengerti juga. Ya Allah, ini membuktikan wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ada orang bermata tapi kada melihat. Ini landasan bukan nang artinya kada melihat kebaikan, bukan ini yang zohir. Jadi gawian. Nah, itu nang mubasarah ngarannya. Ada nang tawalud. Tawalud tuh lahir dari nang digawi Tuhan. Ini kitab nih tawalud ngarannya. Ini wajib etikat, ini pun fi'lullah. Kenapa? Tangan dikawakan Tuhan bergerak. Jadi sebuah tulisan ngarannya tawalud. Ya nang di dalam kitab tauhid, tangan bergerak, utas ini bergerak, ini ngarannya tawalud. Tatap ini fi'lullah. Jangan dikira tangan yang menggerakkan utas. Bukan, tatap. Bangun yang ini kada diberi Tuhan bergerak, kalau bergerak juga. Kada kawa. Ngarannya ini perbuatannya apanya tawalud ngarannya. Kalau nang tangannya bergerak tuh mubasyarah. Ini itikat, bidangnya itikat. Nah, tetap kita memandang itu. Tetap. Jadi minum kopi nang diminum fi'lullah. Ya Allah, kita nang kawannya fi'lullah juga. Jadi fi'l Allah bertambah fi'l Allah juga. Jadi mun kita ketika melihat tuh nah, dasar wujud khatar pertama kambing tuh dasar fi'lullah. Makanya kambing kan mau tinggi darah. Tapi mun terlihat kambingnya sudah tinggi darah hajar kalau bisa dimakan. Ambil nang kada boleh nang memadahkan itu ilmu Allah juga. Tetap fi'lullah kada musyrik.
Nya kada paham kena pulang. Itu hatar ngarannya grade pertama nih tuh. Kita melihat. Bemun sudah ajar embe-embe. Kada usah, ambil usaha ikhtiar tadi. Nang menyuruh memakai tadi orang memadahkan itu kan ilmunya ilmu Allah juga. Bahwa bila makan kambing bisa menimbulkan hipertensi kah, tekanan darah tinggi naik. Nah si dokter itunya tahu itu, Allah juga melajari, ambil itu seberataan. Jadi bukan kita takutan lawan kambingnya, tapi mengambil di ilmu Allahnya tadi. Jadi sama, mengerjakan suruh tuh semuaan. Mengerjakan suruh ibadah semuaan. Karena nang kayak ini Jepang ibadah tuh. Asal kata di bawah seberataan, jangan wayah sembahyang aja. Ya kadang-kadang orang mulai jadi sembahyang aja nang wayah anu agama aja nang sadat kada samuan haratan ke ini gina syariat tarikat jadi pakai. Nya mah nah. Nya bila masalah ini mesti rame. Kenapa? Karena paham berataan. Nang belumnya paham apalagi nang sudah. Apa nang belum aja paham? Nang paham nang belum ini inya anyar anu apa? Ama tarikat. Rasa belum dapat. Rasa belum dapat. Nah jazab tadi itu rasa. Rasa. Jazab tadi itu rasa. Kalau orang sudah rasa, nya kada mau mengisahkan lagi. Oh, mengisah. Oh, reda. Nah iya, nang kena bilanya sudah rasa jajab itu bulik orang tuh ke makam pana apa nak bakau maka makam bakannya kalau bahasa dasar dikatan tuh lebih tinggi daripada makam pana. Jadi orang baka itu orang yang babulik ketika pana, nya kisah asik kesolon Allah Ta'ala nih. Kayak orang kawin, mengisahkan kawin. Padahal ini belum kawin lagi, tahu benar kisah kawin itu sudah. Pak begitu kawin, kayak pecah kawan. Nah, kalau aku ngisahkan lagi aku jalan. Ini ngarannya orang baka tuh kan aku mengisahkan lagi sudah. Karenanya sudah tahu kenikmatan kawin itu. Lagi nang balum, ini kan ada kisah macam mawan doa pokoknya aja bah hantup terus. Sekalinya ada kakayanya juga. Kan paham kalau lah. Udah kisahnya kayak itu aja. Cuma bila kasih itu cepat paham binanya nih. Kenapa gerang jadi nang kayak itu? Rahasianya pelan nih. Kenapa? Allah gen memahamakan Adam tuh Siti Hawa diambil dulu. Ya ada yang lain lah. Hah? Siti Hawa lo. Makanya bila kisahkan masalah Siti Hawa lakas mana paham. Normal. Majhar nang dicungulakan Allah siapa? Siti Hawa. Tapi ini ya karena nang makhluk nih tadi adalah mengisahkan Allah Ta'ala supaya Adamnya nyawinin apa lawan unda ulah kan si Hawa ini nih. Lalu Adam dapat rasa asik, bikin asik lagi bertambah, bikin asik. Itu ada jamak muannas salim tuh. Kalau dalam ilmu nahwu. Wasani wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Lawas bana sekalinya. Bloknya ada kan ini ramenya orang hidup ini adalah pilihan ya. Nah, berhubungan dengan apa tadi kayak apa aloknya orang? Tambah masuk pilihan. Kayak kata-kata tadi. Ini jangan banyak lagi. Hidupnya pilihan ya kan. Abdi Fatihah kan dulu nih. Oke. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين صلى الله عليه وسلم وعلى أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من هول أهل النار اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمين ولا تدهب بركات علومنا يا كريم اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك عبدك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك عبدك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وإليك البلاغ ولا حول ولا قوة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إلهنا تب علينا توبة نصوحا إلهنا تب علينا توبة نصوحا إلهنا تب علينا توبة نصوحا يا مولانا يا مجيب حاضرنا يا رب توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وآله وسلم تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب تقضي حاجاتنا وصيب هذا البيت والمسلمين قريب تقضي حاجتنا وصيب هذا البيت والمسلمين قريب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يبلغ سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما شاء الله لا قوة إلا بالله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا الله أستغفرك وأتوب إليك كل banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalawasan sekolah sadang lawasnya